Reit, fy enw i yw Claire Nightingale, dwi'n gweithio yn grŵp Llandrillo Menai ac dwi'n gweithio fel cydlynydd hyrwyddo ar gyfer Busnes Arts. Un o'r busnesau dwi'n gweithio efo yn fy swydd i, yn y rôl sgynna fi ar hyn o bryd, ydy Horizon Nuclear Power, sef pŵer niwclear Horizon, ac maen nhw yn awyddus iawn i adeiladu gweithle dwyieithog yn yr ardal. So ma' lot o'r gwaith dwi'n neud efo nhw, mae o yn Gymraeg, ma' pawb yn siarad Cymraeg, ma'r cyfarfodydd i gyd yn cael eu cynnal yn y Cymraeg. A dyna sut 'dan ni'n rhedeg, ma' nhw'n rhedeg y busnes a 'dan ni'n cyfathrebu efo nhw. So ma' hynna'n un rhan o be 'dan ni'n neud. Un o'r rhannau eraill ydy cyhoeddusrwydd ar gyfer prosiectau'r coleg, er enghraifft Academi Busnes Gogledd Cymru. Mae polisi iaith yr grŵp yn dweud mae rhaid i bob darn o cyhoeddusrwydd 'dan ni'n neud gael ei wneud yn dwy iaith, yn y Gymraeg a'r Saesneg. Felly mae trydaru 'dan ni'n neud, mae hynna i gyd yn dwyieithog. Dwi yn cyfieithu tweets byr ar gyfer y prosiectau, ambell i brosiect neu ar gyfer y grŵp ei hun. So dwi'n gweithio, mae'r gwaith dwi'n neud rhan fwya'r amser yn fy mywyd proffesiynol, dwi yn cyfathrebu yn Cymraeg efo cydweithwyr, mae'r cyfarfodydd i gyd yn Gymraeg ac mae'n rhywbeth rili, dwi'n rili mwynhau hyn.